Okurugiirira aha ba Chempene Foundation abahaire abatuura amaizi aga ngu abeebembezi bakabateerera omuranga bayoreka obusaasi bw'abatuura b'amagomborora aga. Noogibona ngu egyo neezunda, okibona endiijo ngu egyo nizikyereeba zizunda. Mbwenu eri izooba Chairperson, nitutukwasa omudumu ogu, ogu mudumu gwa kashatu. Kandi nimpamya ngu hati k'emitaaha aha bintu ebikwatiraine n'amaizi, Twagira eki twakora ki? Hoona ekyaro eki hati kyaba titwakirivayivinga omu bintu bikwataine n'amaizi. Ku twamuhikireho tukamugambira obusaasi bw'abantu ba Kentaaho bw'okubura amaizi, yaatugarukamu yaija yaabakorera amaizi. Mwebare kandi mwebare munonga. Abatuura boorekire akamwenyo aha matama ahabw'obuhwezi obu. Sokoine Kyampene webare munonga ninkusiima ntiine bugarukiro okutuha amaizi marungi nk'aga okasanga nitunywa amaizi marungi izo ou tubaire nituteera enduuru tubuzire ah'okwambukira watuheereza karuvati. Nyowe mbaire ntakiine maani g'okushuuma reeba kuriya ahi mbaire nitwiha amaizi n'omwenda gubaire ngundema eirozya. Kwonka ku naabaire ndi aho, naayekire omushaija ogu mwete. Yaagira ati muronde tureete eibumba, turonde amabaare, twabwe n'omudumu aha. Twakazana twakora omudumu. Aba Chempene Foundation ngu eki bakikozire kuhwera abatuura ba Igara West omu by'entunguuka. Kwonka omuntu waaheza kutandikira aha maizi, noomanya ekizibu gaba amaizi, gaba okushoma hamwe n'okuraguza. Waaragwihaho ekizibu ky'amaizi, nikiba nikimanyisa ngu ebizibu ebi nabyo nibirikugira bita? Nibiza kuhwaho. Nitwenda kwihaho obutabanguko bw'omu maka, nituza kwegyesa ba chairman LC ones oku bakubaasa kushara emishango, emishango y'aha grass root. Babaase kugishara n'oburingaaniza, ekyo n'eky'okubanza. Abanyabitooma n'abanyabubaare boorekire oku baruhuukireho aha kukozesa amaizi mabi. Gashakwa Ben Muhoozi omuri Bushenyi.